Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо үгэс быһыытынан саха телевидениетыгар хас вторник аайы үөрэххэ идэҕэ туһаайар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арианова. Бүгүн туох туһунан дьэ билсиһиэхпитий? Бу күннэргэ Саха сирин кэнчээри ыччатын спартакиадата түмүктэммитэ. Тыҥааһыннаах күрэхтэһии кэннэ ханнык хамаанда хоттонуй? Күрэхтэһии хайдах ааспытын туһунан билсиэхпит. Ил Дархан Айсен Николаев 2024 сыл муус устар хүрбэһэттис күнүгэр Саха сирин креативнай экономиката 2030 сылга диэри сайыннарар туһунан ыйааҕа тахсыбыта. Ол курдук ааспыт ый бүтүүтэ Дьокуускайга Уһук Илиҥҥэ оҥоһулунна айар үлэттэн экономикаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы креативнай индустрия иккис форума буолбута. Форум хайдах ааспытын, инники үлэлэргэ үлэлииргэ туох соруктар турбуттарын туһунан билсиэхпит. Ол курдук бүгүн студиябытыгар архитектура, культура эгиттэн ыалдьыттыахтара. Биһиги оттон нөмербит 894 279 сүрбэкки 62 санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытаарыҥ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания историятыгар биир бэлиэ кэм бэлиэ буола турар. Тооку оҕо ханаанын үлэһиттэрэ оҥорон таһаарбат Айтал уонна Аптаах күүс ойулук бэсин бэһис күнүттэн республика бары киинэ театрдарыгар тахса турар. Төрөппүттэргэ туһаайан тиэхпитин баҕарабыт, оҕолоргутун хайаан даҕаны бу ойулукка сырытыннарын диэн ыҥырабыт. Оннотон сахалыы ойулугу көрүҥ, сэргээҥ. Онтон дьэ көрөөччүлэрбитигэр анаан бүгүн оонньуулаахпыт. Ол курдук дьэ бастакы эппиэттээн кэлбит болҕомтолоох көрөөччүбүтүгэр кыайыылаахха дьэ бу спартакиада талисманын бэдэр ойуулаах суумка бу уу иһэр иһит уонна оттон бу бэдэр оонньууру уунуохпут. Онон дьэ ыйытыыбыт маннык. Спартакиада талисмана бэдэр буолар. Бэдэр түргэн, күүстээх санаа, хорсун майгы, тулуур, дьаныар бэлиэтэ буолар. Саха сирин дьонугар бэдэр сырдыкка, көҥүлгэ уонна бэриммэт хорсун санаа холобура буолар. Бу кыттааччы оҕолоругар тэрийэр хамыыһа бэлиэ бэлэхтэригэр барытыгар бу бэдэр баар. Онтон бэдэр түөһүгэр туох ойуулааҕый? Дьэ бастакынан эппиэттээн кэлбит көрөөччүбүт бу бирииһи бэлэх тутуоҕа. Дьонтон бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Саха сирин кэнчээри ыччатын спартакиада түмүктэммитин, тыҥааһыннаах күрэхтэһии кэннэ дьэ ханнык хамаандалар хоппуттарын туһунан дьэ билиһиннэрэ кэллилэр биһиэхэ Саха сирин кэнчээри ыччатын Республиката тирэх киин дириэктэрин солбуйааччы Александр Романович Брызгалов уонна анаан-минээн бүгүн эйгэ биэриигэ Хаҥалас улууһун Леонид Николаевич Спиридонов аатынан оҕо спортивнай оскуолатын көҥүл тустууга тренера Гаврил Дмитриевич Дмитриев уонна дьэ бу спартакиада кыайыылааҕа көҥүл тустууга Леонид Иванов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Леонид буллаҕына биһиэхэ Алексей Васильевич Дмитриев аатынан Ой орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн уонна тыл Леониды бу улахан ситиһигинэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьонтон Александр Иванович ыйытыахха дьэ бу үһүс тылын Саха сирин кэнчээритин ыччатын спартакиада буолан түмүктэннэ, хас хамаанда кытынна, онутун кимнээх хоттуларый бу туһунан тренер Үтүө күннэн. Бу Саха сирин үөрэнээччилэрин спартакиадата номнуо үһүс сылын ыытыллан түмүктэннэ. Спартакиада ыһыала хоругаттан кэлэр көлүөнэ ыччаппыт доруобай буоллун, кыахтаах, күүстээх буоллун диэн массовай оҕо массовай спордун тэнитии, чөл олоҕу көҕүлээһин, уонна биирдиилээн оҕолор кыттар оҕолор спортивнай маастарыстыбаларын үрдэтии буолар. Бу балаһыанньатынан үс түһүмэҕинэн ыытыллар. Ол эбэтэр оскуола иһигэр ыытыллар. Бастаан оскуола иһигэр кыайбыттар улуус куорат таһымыгар таханнар күрэхтэһэллэр уонна ол кыайыылаахтара үһүс түһүмэххэ манна республиканскай күрэхтэргэ кытталлар. Бу бэс ыйын 4-8 күннэригэр финальнай чааспыт ыытыллан түмүктэннэ. Манна барыта биэс көрүҥҥэ күрэхтэстилэр оҕолор. Боксаҕа, көҥүл тустууга, волейболга, чэпчэки атлетикаҕа уонна мас тардыһыытыгар күрэхтэстилэр. Манна барыта 32 улуустан, куораттартан 1029 эдэр спортсмен кэлэн кыттыыны ылла. Бу түһүмэхтэринэн барытын ааҕар буллахпытына, быйылгы сыллааҕы спартакиадаҕа оскуолатааҕы түһүмэххэ 76 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылла. Төһө даҕаны бу финальнай чааска бары улуус барыта кыттыбатар даҕаны хас биирдии улуус бары бэйэлэригэр оскуола түһүмэҕин уонна улуус түһүмэҕин бары ыыттылар. Усай 476 оскуолаҕа күрэхтэһии ыытылынна бу спартакиада чэрчитинэн. Маннаттан сыл аайы күрэхтэһиилэр балаһыанньа уларыйан, көрүҥнэр уларыйа тураллар. Быйылгы спартакиада уратыта диэн отто хаҥа икки көрүҥ эбиллибитэ. Гонки дронов диэн хаҥа көрүҥ, эмиэ сайдан эрэр хайысха уонна фитнес аэробика күрэҕэ ыытылынна. Маннаттан 29 көрүҥҥэ түөрт бөлөҕүнэн түмүк тахсар. Онно түөрт бөлөҕүнэн бастакы бөлөххө Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас хамаандалара инники таҕыстылар. Иккискэ Чурапчы, Үөһээ Бүлүү, Горнай, үһүскэ Кэбээйи, Томпо, Өймөкөөн уонна төрдүс бөлөххө Өлөөн, Анаабыр, Эдьигээн хамаандалара кыайыылаах буоллулар. Бу былырыыҥҥаттан биһиги республикабыт Ил Дархана тренердары, физкультура учууталларын нууччалыы таха стимуллуур сыаллаах бэйэтин бириэмэтин олохтоон турар 100 тыһыынча суммалаах. Манна хас биирдии көрүҥҥэ бастыҥ тренердэргэ бу спартакиада түмүгүнэн 100 тыһыынчалаах бириэмэлэр туттарыллар. Онну уоннаттан инникитин эмиэ бу спартакиадаҕа кыттар оҕолор ахсааннара элбээн иһин баҕарабыт. Спордунан, физкультуранан дьарыктанааччы оҕо эмиэ элбээн иһин баҕарабыт. Онон инникитин өссө даҕаны спартакиада хайдан иһиэ диэн эрэнэбин. Онда дьэ спортсмен оҕолорбут настроениялара хайдах этэй? Онтон бу улахан маннык спартиан тэрийиигэ оттон тэрийээччилэр туох уустуктары көрсүбүккүтүй, холобура инникитин ыытаргытыгар, ону туоратарга туох соруктар ыллыгытый? Оттон уустуктар диэн улахан суох курдук, ото финансовай эттэххинэ эрэ үһүс сылбытын ыытар булахпыт. Бастаан ыытарга, конечно, туох билбэппит, көрбөппүт элбэх этэ буолаа дии. 5 сыллаах тохтобул кэнниттэн ыытыллыбыта, ол иһин хас сыл аайы маннык сыыһалары көннөрүнэн тупсарарга дьулуһабыт. Ото оҕолор үөрүү бөҕө булаай манна. Ыраах хорохтор хоту улуустан бастакыларын Дьокуускайга кэлэллэр. Спортивнай улуустарын дьэ сүүмэрдэмэ командатын форматын кэтэллэр. Уонна дьэ стадиоҥҥа команданан парадтаан баһылыктарын кэннэриттэн оҕолорго долгуйуу бөҕөтө, үөрүү-көтүү бөҕөтө. Туох хас биирдии кыттыбыт оҕо бары үчүгэй настроениелаах барбыттара буолуо диэн бигэ эрэнэбин. Уонна инникитин даҕаны өссө маннык хоту улуустар, биһиги улуустарбытыттан элбэх спортсмен кыттарыан баҕарабын. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ Гаврил Дмитриевич дьэ Хаҥалас хамаандатын туһунан билиһиннэриэҕин, хас буолан кытыннылар, оҕолор ханнык көрүҥнэргэ, онтон бу спартак инники бу маннык спартакиадаҕа эмиэ кыттыбыккыт дуо? Бу Хаҥалас улууһа 2 сыллааҕыта Леонид Николаевич Спиридонов тустуу оскуолата арыллыбыта. Онтон Покурсайга ити. Онтон былырыын Нөмүгү нэһилиэгэр олохтоох администрация биһиэхэ тустуу залын бэлэхтээтэ. Онон бу Леонид Николаевич Спиридонов оскуолата туспа бараммыт билигин спартакиада кытынныбыт. Ол 28 команда кытынна. Быйыл онтон биһи оскуолабыт командата сүрдээх үчүгэйдик кыттан алтыс миэстэ тигистибит уопсайынан. Онон бу күрэхтэһии улахан далааһыннаахтык ыытыллан эт сүрдээх эппиэтинэстээхтик кыттан биһи уопсай хамаанданан үһүс миэстэ ылбыт комплекс спартакиада. Онон дьэ бу маннык кэнчээри ыччаттарбытыгар сыл ахсын буолар спартакиадаҕа өссө күүстээх үлэ ыытыллан биһи командабыт өссө инники миэстэлэргэ тахсарга бэлэмнэнэн өссө күүстээх үлэ ыытыллар. Ону Владимир оҕолорбутугар төһөннөн маннык элбэх спартакиада, күрэхтэһии буолар даҕаны кинилэргэ кыах биэрэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ Леонидты кытта кэпсэтиэҕин, ол курдук Леонид хас киилэҕэ кытыннын, тутуннун дии. Онтон хас сааскыттан тустуунан дьарыктанаҕын? Мин тустуунан 8 сааспыттан тустуунан дьарыктанабын. Онно хас киилэҕэ? 48. 48 киилэҕэ. Дьэ утарсааччыларын араас улуустартан кэллэхтэрэ дии. Манна дьэ хас этигитий бэйэн ыйааһыҥҥар? 16. 16 дебит. Элбэх киһи эбит. Онотон дьэ бу тустуунан дьарыктанарын эйиэхэ тус бэйэҕэр тугу биэрэрий? Холобура ырааппыт дьэн быйыл онуһу онус класс. Онус класска. Это тустуу миэхэ ол уверенноһа имиэрин буотта. Неделя хаста дьарыктанаҕын? Неделяҕа бэстэ. Күн аайы буолла. Онотон элбэххит буолуо дии бу ой орто оскуолатыттан. Төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Элбэхпит. Син сүрбэччикейин барбыт. Оны же кимнээҕи кытта киирсибиккиний ол туһунан спартакиадаҕа? Аан бастаан Томпо уолугаада Станкевич Роман диэн. Ол уолу 10-0 кыйбытым. Иккис киирсиибэр Павлов Павлов Константин. Ол киэнэ эмиэ 4-0 туше. Үһүс киирсиибэр буолаана Голиков Антона кыйбытым. 4-4 туше. Оны эти полуфинал этэ. Эти финалга буоллаҕына 5-0 туше кыйбытым. Онотон бу эн тустуук буоллаҕын дии, онотон бу биһиги чулуу тустууктарбытыттан кими холобур оҥостоҕунуй? Лев Павлов бу. Онотон ханна туттарсар былааннааххыный, онус кылааскын дии? Онус класска не МССУ-орга барыхмаран. Спорт школа. Олимпийскай училищеҕа туттарсааҕын. Онотон тустуугунан халгыы дьарыктанар буоллаҕын дии. Онтон Гаврил Дмитриевич тренер быһыытынан эйиэхэ аҕыс сааһыгар кэлбит. Леня Иванов миэхэ кыра кылаастан кэлбитэ. Буоттан мин тренерим Степан Заморщиков диэн баар этэ. Ол улахан кыыһа Ульяна уола. Ону кыра эрдэҕиттэн дьарыктан бу улахан ситиһии кэллэ. Ол курдук кини кыра эрдэҕиттэн наар фильмир миэстэлэһэн, хайаан, оннуттан үксүн соҕуруу иһиллэн элбэхтик тустубута. Онно кини призердуур, оннуттан Лига чемпионов үһүс буолбута, оннуттан бастаталыыр этэ. Быйыл буоллаҕына эмиэ экзамена суох буолан тэлби ити соҕуруу российскай күрэхтэһиилэргэ ыытыллан спортмастер кандидат нуорматын толорбута. Онон бу мин санаабар өссө инникилээх, онон быйылгыттан өссө кэситэн Москва куоракка мантан барыыга кэлиигэ ыраах диэммит сүбэлэстибит. Онон Олимпийскай резерв училищетыгар Московскай уоласка онно баран быйылгыттан ыытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон инникилээх бу иһиттэн Леня Ивановпутун иһин инники туттар, тумус туттар оҕобут. Леонид, оттон дьэ бу күрэххэ туста киирэргэр бэйэҕин хайдах хомунаҕыный, бэйэҕин хайдах сааһыланаҕыный, хайдах турукка киирэҕиний итиннэ? Үчүгэй разминка уонна бэйэбин кытта кыратык ити хамсанаан разминкаланан хайыгын. Онотон биһини республикабыт үрдүнэн оҕолор, төрөппүттэр көрө олорор буолуохтаахтарына кинилэри бу көҥүл тустуунан дьарыктанын диэн ыҥырыы курдук бэйэн санааҕын этэҕин. Тустуунан дьарыктанын, тустууну сөбүлээн, тустууну көрүн, сэҥээрэн көрүн чэ. Онтон Гаврил Дмитриевич эйиэхэ хас оҕо дьарыктанарый? Оттон нөмүгэ зал киирбитэ, эппитим курдук олохтоох администрация поддержкалаан бэйэтэ Шөба зал киллэрдэ. Мин оҕо тренер үлээтим төрдүөн тахха сыл буолла. Ол тоҕо холобур кыра залга үлэлээн баран былырыыҥҥаттан ити улахан залга кэлэн оҕолорбут элбээтилэр. Онон онтон да бу эдэр тренери Владимир Викторович кэлэн көмөлөһөн билигин ити икки буолан үлэлиибит. Онон билигин төрдүөн тахха оскуола уопсайынан дьарыгырытабыт. Онон билигин өссө инники өрөллөрбүт элбэхтэр диэн этэбин. Онотон бу көҥүл тустуунан хас саастартан дьарыктаныахтаахтарый оҕолор? Оҕолор кыра кылаастан ылабыт. Как оздоровительная группа курдук. Онтон төрдүс кылаастартан оодьу онтон таламмыт бэйэбит тустуу өттүгэр ыламмыт тустууга өттүгэр улаханнык айыыбыт. Онотон Төрдүнстан тахса сыл тренердаатаҕын дии спортсменнар кимнээх бааллары, холобура ситиһиилээх спортсменнар. Эн дьарыктаабыт оҕолор кутта. Оҕолор оттон бу кыра дьахтатын дьарыктанан бэйэлэригэр уоннаттан биһи үксүн төрөппүттэри өйдөтөн үлэлэтэбит. Ол курдук холобура төрөппүт оҕо уонна тренер бииргэ үлэлээтэхтэринэ, ону таһынан спортивная школа уонна оскуола бииргэ үлэлээннэр улахан ситиһиилэр кэлэллэр. Онон биһи оскуола, спортивная школа, төрөппүт, тренер, оҕо буолан бары бииргэ сөбүлэһэн үлэни ыытабыт. Оннук буоллаа дии төрөппүтү кытта бу тренер оҕо бииргэ үлэлээтэхтэ оҕо ситиһиитэ кэлэр буоллаа дии. Уоннатан бу Дмитрий Коркин ньымалартан, бу кини эрчиллиилэртэн бэйэн үлэҕэр туһанаҕын уонна бэйэн тус туох ньымалардааххыный? Холобура бу Спартакиада оҕолорго сүрдээх сылаай буолар. Онон бу иһи инники кэскиллэрбит холобура сылаай ыытыллар Спартакиада кэнчээри ыччаттарбытыгар сылаай улуустар эбилэн иһэллэр уонна кыаҕыран иһэллэр. Онон бу улахан базалаах оскуолалар үүнэн-сайдан иһиэхтэрин наада. Холобура, оччоҕо бу улахан эдэр кэскиллээх оҕолорбут спорка сайдыа этилэр. Онотон бу ханнык баҕар улуус нэһилиэгэр бу маннык холобура ити нэһилиэк өйөөн диэтииччи, нэһилиэк дьаһалтата өйөөн итинник спортзаллар тэриллэллэр эбит. Дьоҕонор республика үрдүнэн итинник нэһилиэккэ эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Оҕолор дьарыктаналлар. Холобура нэһилиэк баһылыга оскуола салалтата бииргэ үлэлээтэхтэринэ тугу барытын кыайыахтарын сөп. Элбэх холобур баар. Ити хас биирдии оҕо сайдыыта буолбакка сыалай нэһилиэк сайдыытын тула ити үлэ барар. Онотон бу спорт эйгэтигэр инникитин туох күрэхтэһиилэр буолаары тураллары холобура бу республикабитигэр? Ото бу Саха сирин Олимпиадата буолаары турар. Бары билэргит буолуо. Ытык Күөлгэ Манчаары оонньуулар ыытыллыахтара. Бу спартакиадаҕа кыттыбыт оҕолор эмиэ онно бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу бэлэмнэнии күрэх курдук кыттыбыт спортсменнар эмиэ бааллар. Холобура мастардыһытыгар бу аҕыйах хонтаата кэлэн кыттан бардылар. Уонна бэйэлэрин тургутан көрдөхтөрө дии. Манчаарыга билин бараннар эмиэ от ыйыгар кыттаары сылдьаллар. Улахан улахан күрэхтэһии буола Манчаары. Ол иһин манна бэлэмнэнии курдук бэйэлэрин туруктарын билэн бардылар. Онотон бу спартакиадаҕа, бу буолбут спартакиадаҕа биирдиилээн көрүҥҥэ чаҕылхай оҕолор кимнээҕи эмит аататылыаххытын сөп дуо? Оттон сыл аайы рекордтар элбэх мэдээл хаһаайыттара баар буолааччылар. Быйылгы спартакиада төһүйбэт оҕус көрүҥ түмүгүнэн атах оонньуутугар хайа улууһун өйдөөбөппүн биир кыыс үс көрүҥ түмүгүнэн Саха сирин рекордун олохтоохто бэйэтин хаастылаахтарыгар. Онуттан Дьокуускай куорат волейбол хамаандатын бэлиэтиэхпин баарабын. Кыргыттарга да уолаттарга да киэннэрэр кыайдылар. Уонна то Чурапчы хамаандата. Иккиэннэрэ кыл мүччү кыайтаран иккис миэстэ буолар уолаттарга да кыргыттарга даҕаны. Оттон дьэ тренер быһыытынан бу спартакиадаҕа немето бэлиэтии көрдөҕүн дьэ күрэхтэстэри. Ону дьэ маннык атын улуустарга эгин оҕолор туох өссө никилээх бу киирсэр кыахтаах диэн тренер быһыытынан бэйэн эмиэ бэлиэтии көрбүт оҕолорун кимнээхтэрий? Оттон билим бары улуустарга үчүгэй оҕолор хаһан баар бааллар. Онон итинник оҕолору ылан холобура бу тренердэр, учууталлар бары биир сан төрөппүт, биир санаа киирэн холобура оҕолорбутун, эдэр кэскиллээх ыччаттарбытын биһи маннык эйгэҕэ биһиги кытыннаран, улаатыннаран, көнө түүннэриммит биһи улахан дьон буола улааталларыгар баҕарабыт. Онотон эдэр билигин тренердыы сылдьар бу уолаттарга буоллаҕа дии. Эн бу аҕам хаастаах тренер быһыытынан тугу сүбэлиэҥ этэй? Оҕону кытта бу үлэлээһиҥҥэ бэйэн туспа уопуккуттаан итиннэ. Тугу кыайа тутуохтарын инникитин сөбүй? Оттон оҕону кытта син хаһан баҕар тэҥҥэ үлэлэһиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада. Онон хонугу тыа оҕотун үлэҕэ, хамнаска барытыгар илдьэ иһиллэн, такайан, барытыгар оннук бииргэ иһиллэн. үлэлээн улаатыннаран Ортоннарыахха наада. Онотон Леонидтан хаамай улахан бу күрэхтэһиигин ханныгынан ааттыыгыный? Уонна саамай иһитиспит атын регионнарга холобура. Всероссийское соревнование бар. Оно Бүтүн чемпионата. Россиятааҕы. Ханна буолбутай? В Тынде была. Онно булбута. Төрдүн ағыскаме чемпионатым. Онно хоппутун, кыйбытын. Ханнык регионнартан бааллар этэй? Уртан, Нерюнгри, уонна Буряттарин. Оны все. Дьэ бүгүн эйгэ биэриигэ анаан-минээн бу дьэ Хаҥаластан кэлбиккитигэр махтанабын. Онтон бүгүн көрөөччүлэрбит бу спартакиада туһунан элбэх иһитиннэриини истибит буолуохтаахтар. Эһиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онтон дьэ көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги ыйытыылаахпыт. Ол курдук дьэ спартакиада талисмана бэдэр буолар. Дьэ бу бэдэргэ түөһүгэр туох ойуулааҕый? Бу маны сөпкө эппиэттээбит бастакынан эппиэттээн кэлбит көрөөччүбүт бу бириистэри бэлэх унуоҕа. Онон 894 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ суруйан ыытаарын, ааккытын хоолгутун уонна эппиэти. Оннуттан билин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпит. Уһук Илиҥҥи оҥоһулунна айар үлэттэн экономикаҕа норуоттар икки ардылааҕы креативнай индустрия иккис пуорума туһунан дьэ кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетын каналыгар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө олороҕут. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания историятыгар биир бэлиэ кэм буола турар. Ол курдук Тооко оҕо ханаалын үлэһиттэрэ оҥорон таһаарбыт Айтал уонна Аптаах күс ойулук бэс ыйын бэһис күнүттэн республика бары киинэ театрдарыгар тахсыбыта. Онон төрөппүттэргэ оҕолоргутун илдьэ бу ойулугу көрдөрүҥ диэммит ыҥырабыт, сахалыы ойулугу көрүҥ, сэргээҥ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Тооку оҕо ханаала сахалыы тылынан ойулуга бэс ыйыттан Саха сирин бары киинэ театрдарыгар Айтал уонна Аптаах күүс билиэттэр атыыга таҕыстылар. Ыам ыйын хүрбэ тохсус 31 күннэригэр Уһук Илиҥҥэ оҥоһулунна айар үлэттэн экономикаҕа норуоттар иккардынааҕы креативнай индустрия иккис пуорума дьэ киэҥ далааһыннаахтык буолбута. Форум хайдах ааспытын, туох этиилэр киирбиттэрин туһунан, инники үлэлииргэ туох соруктар турбуттарын туһунан дьэ бүгүн билсиэхпит. Ол курдук студиябыт ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Сахафильм киинэ компаниятын директора Алексей Алексеевич Егоров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан Үҥкүү национальнай театрын директора Саргылана Иннокентьевна Борисова. Ону тэҥэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Симэх норуот искусствотын уонна уус-уран оҥоһуктарын национальнай киинин ресурснай салаатын салайааччыта Дмитрий Константинович Осипов. Территориялар сайдыыларын компетенцияларын киинин эксперта Александра Фроловна Улинова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна Саха сирин интеллектуальнай бас билии уонна цифровой экономика национальнай институтун экспертэ Юлия Афанасьевна Бурнашова. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн оттон бу пуорум туһунан дьоммутугар сэргэбитигэр билиһиннэриэҕин, дьэ туох соруктар турбуттарай. Онон дьэ Алексейтан тыйытар булахпыт. Алексей, бу киинэ креативнай индустрияҕыттан биир бастыҥ хайысхатынан буолар. Сүрүн хайысхалартан биирдэстэрэ диэн. Сүрүн хайысхаттан биирдэстэрэ. Онотон бу биһиги Сахабыт сирин экономикатын сайдарыгар элбэх үп киирэр буоллаҕа дьэ ити киинэттэн. Онон дьэ бу форумҥа туох сыал-сорук турбутай уонна туох этиилэр баҕар атын дойдуну кытта сөбүлэҥ түһэрсибиккит буолуо дьэ бу туһунан. Үтүө күн буоллун, күндү көрөөччүлэр, үтүө күн. Бу форумҥа үрдэ элбэх киһи кэлэн ыалдьыттаан ааста. Киинэ хайысхатыттан аҥардас ылар буоллахха, бу бу Дальнай Восток үлэлии хамныы сылдьар киинэ компанияларын салайааччылара, үлэһиттэрэ, ону таһынан бүтүн дойдубут киинэ салаатыгар үлэлии сылдьар эксперттэр, продюсердар, режиссердар, платформалар дьонноро кэлэннэр ыалдьыттаан көрөн-истэн аҕыс сессия Аҕыс төкүнүк остуолга олороммут, харах-харахха көрсөн олорон кэпсэттибит, ырытыстыбыт. Сорох дьоннор баҕар саныыллара буолуо, кырдьык бу форум туохха наадалааҕый, тоҕо ыыталларый, туох эмит быһаарыы таххар дуу, суох дуу диэн сөп. Ол эрэн бу маннык форумнарга Бастатан туран, бу үлэлии хамныы сылдьар дьонноргун кытары билсии көрсүү, иккиһинэн буоллаҕына бу форумҥа көтөҕүллүбүт боппуруостар боппуруостарынан резолюция диэн оҥоһуллар сөп. Ол резолюция халкы, холобура бу Дальнай Восток таһымыгар бу киинэ халаата креативнай индустрия хайдах хайдыахтааҕый диэн сокуон ылыллар дуу, проект ылыллар дуу түгэнигэр ол этиилэр барыта онно киирэннэр, ол этиилэр барыта учуоттананнар дьэ барыта тиһиллэн оҥоһуллан тахсыахтаах диэн сөп. Биһаныахпар бу биһиэхэ форум олох өрө көтөҕүүлээхтик уонна улахан ситиһиилээхтик ааста диэн саныыбын. Наһаа интэриэһинэй боппуруостар турдулар. Холобура бу Дальнай Восток үрдүнэн ыала улахан киинэ хайдыытын туһунан проект көрүөххэ диэн, дорожная карта оҥоруохха диэн, онно хайдах буолуохтааҕын ырытыстыбыт. Бу форум түмүгүнэн бүтүн Россиябыт киинэ сойууһун председателя председателин таһымыгар билигин бу туспа онлайн форум тэрийиэххэ диэн буолла. Ол ата киинэ хайысхатын дьонун барытын биир сиргэ мунньан ити программаны тиһэргэ бэйэбит этиилэрбитин онно өссө резолюция оҥорорбутугар бары мустаммыт санааларбытын барыгыахха диэн. Интэриэһинэй баҕай билсиилэр көрсүүлэр буолдулар. Бу Бурят дойдутун кытта кэлэ сылдьыбыт коллегаларбытын кытта соглашение баттастыбыт. Ону таһынан Михаил Лукачевскай Африкаттан кэлэ сылдьар ыалдьыппытын кытары эмиэ соглашение баттаһан билигин киинэбит эмиэ наратах көстүөх курдук буолла. Платформалары кытта ыкса үлэлэстибит. Инньэ гынан бу киинэбит сайдыытыгар, бу аныгыскы хардыытыгар таххарга миһаныахпар наһаа улахан туһалаах хайдах эрэ өрө көтөҕүүлээх тэрээһин ааста диэн сөп. Билигин киинэ хайдыытын туһунан кэпсиир эбит буоллахха, бу саха Россия экономикатыгар, Саха Республикабыт экономикатыгар төһө охсуулааҕый, төһө өрө көтөҕүөн сөбүй, төһө элбээ киллэриэн сөбүй диэҥҥэ бу аҥардас холобура бу сылга билиҥҥи таһымҥа да бу соторутааҥыта эрэ бу Айсен Сергеевич Николаев этиитин иһиттибит туоһулуур этитин. 200 мөлүйүөн кэриҥэ, 180 мөлүйүөнтэн тахха бу билиҥҥи түгэҥҥэ киирэн турар. Уопсай хаамыынан, иннэ гынан биһиги 200-тэн быйыл таһаарыахтаахпыт диэн, 205-ҥэ тиэрдиэхпитин сөп диэн сөп. Ол эрэн 2030 сылга диэри сайдыыга Айсен Сергеевич Николаев креативная экономика, креативная индустрия хайдыытыгар укаас таһааран турардаах. Ол онно амбициознай улахан көрдөрүүлэр баар буолуохтаахтар диэн. Ол ону ситиһэргэ билигин биһиги сүрүн хайысхабыт диэн бу республикабыт иһигэр бэйэбит эрэ испитигэр киинэни көрдөрөһөрүнэн бу эрэ иһигэр сайдыы туһунан кэпсэппэккэ бу киинэбит республикабыт таһымыттан тахсан дойдубут Россиябыт таһымыгар аан дойду таһымыгар тахарын туһунан билигин программалар сурулла сылдьаллар уонна үлэлэр ыытылла сылдьаллар. Сөп. Оччотугар оннук таҕыстахпытына, биһиги бэйэбит көрөөччүбүтүн бу республикабыт тас өттүттэн буллахпытына, бу көрдөрүүбүт чахчы даҕаны хас да төгүл, хас эмэ бүк үрдүөхтээх уонна оннукка механыахпат тиийиэхпит дии Билигин бу биһи кинематографистарбыт төттүлэриттэн, культурабыт да министерство өттүттэн, биһиги бу республикабыт халайааччыларын правительствобыт төттүттэн киинэ хайдыытыгар билигин чахчы хаһааҥҥытааҕар даҕаны улахан өйөбүл уонна болҕомто ууруллан турар. Инньэ гынан хайдах эрэ бу бары тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэн чөп баатыгынньык халкыы баран истэхпитинэ ити ыаллары хайаан да иһитиэхпит дии саныыбын. Оното бу үс күн устата Уһук Илиҥҥи регионнар киинэлэрэ дьэ көһүннэ дии. Бу туһунан. Бу Дальнай Востокка уһуллар киинэлэри бу көрдөрбүппүт. Үс күн Бурятияттан киинэлэр көстүбүттэрэ, Приморскай крайтан көстүбүттэрэ, Хабаровскай, Владивосток, онно Мечталет диэн өссө компания бар. Анимациянан дьарыктанар олор үлэлэрин көрдөрбүппүт. Инньэ гынан толору 12 киинэ хас да кинотеатрынан көрдөрүлүннэ. Дьон сэргэ сырытта сэргээтэ. Онно миһаныахпар ити туох көрдөрүүтэ диэн обут атастаһыытын курдук буолар быһа. Онно көрдөххө биһиги Сахабыт сирин таһыма арычча баҕар мин бэм патриотическай ханаама бүтэ туотун мен таһыммыт үчүгэй курдук. Инне гынан хаддара инники хаддара кэскилгэ эрэх-турах ханаалар киирэллэр. Онон Алексей бу киинэ павильона тутуллуохтаах биһиэхэ. Кадрдары бэлэмнээһин, итиннэ дьэ үлэ миэстэтэ тахсыа буоллаҕа дии, онон киинэбит өссө атын таһымҥа тахсыа буоллаҕа ити ити туһунан. Оннук киинэ атын таһымҥа тахсарыгар биллэн турар бу хайдахтаах курдук дойдубут хайдан иһэрэ дойдубут эрэ буолуо да. Аан дойду хайдах курдук хайдан иһэрин барыттан көрө олоробут. Билигин искусственный интеллект диэн техника хайдыытын киһи кыайан ситпэт диэбит курдук. Инньэ гынан Итинтэн хаалан хааллахпытына, кырдьык бу аан дойду таһымыгар сөптөөх үлэлэри көрдөрөр уустук буолуоҕа. Ол иһин биһиги ити тэтиминэн тэҥҥэ олохсон маннык батыһан иһиэхтээхпит. Сөп системнай буолуохтаах этэ үлэ. Павильон тутуллуута. Бу биһиги Сахабыт сиригэр наһаа улахан суолталаах. Биһиги кыһыммыт наһаа уһун. Биһиги бу кып-кыракый сайын иһигэр, бу балтараа иһигэр, этэргэ дылы икки ый иһигэр, түргэн үлүгэрдик ити аҕыс туу, уон дуу проегы уста охсобут. Интигэбит. Наһаа уустук. Аны оборудованиебыт, техникабыт да барыларыгар тиийбэт. Сөп. Инньэ гынан барытын итини сааһылыырга хайдах эрэ бэйэ-бэйэни өйдөһөн өссө бу иһин кэпсэтэр, алтыһар, өйөсүһэр буоламмыт сылдьабыт. Онтон ити кинопавильон тутулуннаҕына, холобура биһиэхэ бу аҕыс ый, сэттэ ый кыһыҥҥы тымныы ыйдарга холобура туох баар итини үлэни оҥорорго уонна бу киинэбитин өссө атын таһымҥа таһаарарга да билигин искусственный интеллект, компьютернай графиканы итини барытын туһанарга, XR системаны туһанарга да холобура бу биһиги режиссердарбыт этэргэ дылы хааччахтана сылдьыбыт олбуордарын арыйан биэрэр курдук өссө киэҥ били возможностар кэлэллэр. Иннэ гынан биллэн турар ити павильон тутуллуута бу биһиги сахабыт эрэ сирин киинэтин буолбакка бүтүн Дальний Восток киинэтин хайдыытыгар улахан хамсааһын оҥоруохтаах. Ити павильон аҕанда саха сиригэр үлэлиэхтээх. Бу диэн аһары баран эттэххинэ кини сүрдээх сүрүн сыала диэн аҥардас бу Дальний Восток өттүгэр бу Уралтан бэттэх уһуллар киинэлэр бүтүннүү барыта ити павильон ити павильон иһинэн ааһыахтаахтар диэн улахан туохта. Иннэ гынан политическай да өттүнэн ылан көрдөххүнэ бу саха сирэ Россия бу бэтэрээ өттүтүгэр киинэ чааһыгар сүрүн биир киин сир буолуохтаах диэн өйдөбүллээх ити павильон. Иннэ гынан ми ханыахпар, ханыахпар, мин эрэ ханыахпар буолуо да биһиги бу киинэҕэ, киинэ эйгэтигэр үлэлии сылдьар, хамсыы сылдьар дьон ити тутулларын, ити кэм кэлэрин Үрдэҕин диэн оттон ис сүрэхпититтэн кэтэһэбит. Интэн ыла миһаныахпар саха киинэтэ саха киинэтин этэргэ дылы историятыгар өссө биир атын хайысха хаҕыланыа дии саныыбын. Ону тэйэн интервьюга этэн тураҕын бу саха фильм компания Москваҕа өссө филиал курдук тэриллиэ. Ити баҕаһана, ити баҕаһана биһиги билигин географически ыраах олоробут. Иннэ гынан буоллаҕына Москва продюсердарын кытары, ити Москва фондаларын кытары департаменттарын кытары үлэлэһэргэ уустук оҕус. Барыта бириэмэбит да чааһынан тугунан. Иннэ гынан биһиги бэйэбит бу сахалар аҥардас саха фильминэ киинэ диэн буолбатах. Мин итини туохтан көрөбүн. Букатын культурнай хыантыр буолуон сөп саха сирин киэнэ. Биһиги манна уһуллар киинэлэрбит бартан наратах көстөллөрүн курдук гына. Биһиги манна оҥорор тэрээһиннэрбит холобура аҥардас концертнай да буолун, туох да буолун, барыта бэйэбит дьиэлээх, туохтаах ирдээх буоларбыт курдук гына диэн, һэ? Центрга бу киин сирбитигэр. Оччоҕуна ити продюсерскай да үлэни ыытарга, ынараа министерствоны кытта үлэлэһэргэ, бу бүтүн Россиянан дистрибьюциянан дьарыктанарга да улахан маннык туох этэргэ дылы бу кэпсэтиигэ үлэни худургутар түгэн курдук үөскүүр. Ону онно улахан харчы куппакка ити биһиги нарытан оҥорор проекпыт бу этэҥҥэ буоллаҕына Айсен Сергеевичтин ол туһунан ити презентациялаан кэпсэтиэхтээхпит. Бу мантан харчы кутуллубакка төптөрүтүн ол тэрилтэ онно харчы өлөрүөхтээх диэн өйдөбүллээх ити проегы бэлэмнии сылдьабыт. Нэн этэҥҥэ буоллаҕына оттон оннук буолуохтаах даҕаны диэн. Онотон дьэ от ыйыгар ахсыс төгүлүн норуоттар икки дьэ киинэ бистибээли буолаары турар бу туһунан. Бу аан дойду икки ардыларынааҕы Сахабыт сирин киинэтин фестиваля буолаары турар. От ыйын төрдүс күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри буолуоҕа. Эмиэ онно дьон бөҕөнү ыҥырдыбыт, ыалдьыт бөҕөтө кэлиэхтээх, аан дойдуттан инньэ гынан долгуйа эрэнэ кэтэһэ сылдьабыт. Ити эмиэ биһиги бу киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо биир улахан бырааһынньык. Ити бырааһынньыкпытын былырыын ити Азия оонньууларын кэрчигинэн сөргүппүппүт. Инньэ гынан быйылын быйыл ити ахсыһын ыытыллыахтаах. Сорох дьоҥҥо баҕар туох өйдөбүл кэлэрэ буолуо, бэйэ бу туһаттаах киинэҕэ инник тэрээһиннэр элбэх буолаллары, үбэ хаччыта хантан кэлэрий диэн бу быйыл быйыл биһиги фестивальбыт Россия фестивалларын кэрчигэр киирдэ. Уонна ити үбүн хаччытын буоллар ити Российскай культура министерствотын департаменыттан конкурска кыттаммыт ол онтон үбүлэтэн билигин ити буолар буолла. Иннэ гынан ити эмиэ биһиэхэ улахан кыайыы буолар. Үрдээх биһитин эмиэ кынаттыыр. Бу саха киинэтэ фестивалларга кыттан үрдүк таһымнаахтык бэйэтин көрдөрөн билигин ити Россия да культуратын министерствотын өттүттэн биһиэхэ эмиэ болҕомто биһидекке ханьыһан эрэрдин. Иннэ гынан оттон ити ыксалары ити маарын этэн аһардыбыт эти филиалбыт эмиэ эрдэ үчүгэй буолуот этэ. Дьэ Алексей иһитиннэрин иһин махтанабын. Аны тон де Үҥкүү национальный театра. Оттон де бу Саргылана Кентьевна бу креативный индустрия форумгар эмиэ кыттан тураҕыт бу туһунан. Үтүө күнүнэн. Мин иккис ыйын буолан эрэр. Бу улахан ааттаах-суоллаах, историялаах Сергей Зверев-Кылола аатынан театрга директорынан ананан үлэлии сылдьабын. Уонна бу форум буолар диэни истэн, оту театрга сүбэлэһэн, биһи эмиэ кыттыахтаахпыт диэн сорук туруорунан бэлэмнэммит кытынныбыт. Театр бу театр уонна креативная индустрия. Тоҕо бу театр креативная индустрияҕа баар буолуон сөбүй диэн боппуруоһу эмиэ бэйэбит испитигэр театр иһигэр били элбэхтэ ырытыһан бараммыт кырдьык кыттыахха наада эбит. Уонна билигин бу буола турар цифровизация үйэтэ диэн да үйэтигэр биһи хөпкө хамсанан, эмиэ били хөпкө былааннанан, хөпкө үлэлээн, эмиэ ити итиннэ эмиэ биһи баар буолуохтаахпыт. Ити технология эмиэ барыта биһиэхэ киириэхтээх диэн. Хэп. Бу үҥкүү театра диэн, опсанан үҥкүү театры театра диэн холор аатыгар үҥкүү диэн эрэ тыл бар. Онтон иһин киирэн көрдөххө, холор элбэх киһи билэринэн театр театрга олох нууччалыы эттэххэ уникальнай сахалыы дорхон тыаһыыр да ол дорхоону таһаарар бу соҕотох республикаҕа национальнай сахалы саха национальнай инструменнарын оркестра бар. Хэп ол аата биһи театрбыт иһигэр бу биһиги төрүт дорхооммутун уонна төрүт хамсаныыбытын илдьэ сылдьар икки улахан күүстээх хайысха бу биһиги эрэ театрбытыгар баар. Хэп ол аата хамсаныы уонна бу дорхоон. Хэп ол биһи театр Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уола аатын сүгэригэр отун обоснование булла дии бу кини хамсанааһын эрэ сайыннарбыт киһи буолбатах кини аан бастатан туран дорхон буолла дии дорхон онтон хамсаны ол иһин ити ити өттүн көрөммүт биһи бу билигин биһиэхэ театрга Отон стратегия тула элбэх били кэпсэтии буола турар, да онно үлэлэһэбит, били коллектив барыта кыттан били кэпсэтии буола турар. Ону хайдара бастаан туохтуурга то театр олох бэйэтэ олуктаах сыл олох элбэх сылларынан үлэ киһи хас да көлүөнэ үлэлээн кэлбит үлэтэ ол барыта дьэ түмүллэн бу саҥа тэтими кытары хөпкө сөпкө аттаран үлэлээһин турар курдук. Ол били урут урут маннык этэ урут маннык куһаҕан ду үчүгэй ду диэн буолбатах баары хөпкө билигин бу билиҥҥи бириэмэ тэтимигэр хөп түбэһиннэрэммит дьэ үлэлиэхтээхпит хэп. Ону ти туох тыллар холобура креативная индустрия уонна цифровизация диэн тыл холобура бу творческай дьону особенно бу театр эйгэтигэр үлэлиир дьону кыратык куттуур диэххэ сөп да то этаххына хайдар эти ну атын билит экономика өттүтэ производство өттүтэ экономика уонна производство диэн терминнар креативная индустрияҕа уонна цифровизацияҕа били элбэхтэ туттуллаллар дии ол гынан баран били иһигэр киирэн ырытан көрдөххүнэ биһиэхэ олох били үчүгдүк сытар эбит уонна биһиги эмиэ бу хайысхаларга биһи эмиэ театрдар эмиэ креативная индустрия бу киинэ курдук да биир хайысхата буоламмыт үлэлиэхпитин сөп эбит диэммит билигин оннук тугунан үлэлии сылдьабыт сеп ол курдук холобура биһиэхэ билигин экспериментальный площадка диэххэ дуу бу туруорар саҥалыы көрүүлээх режиссердар эбэтэр бу үҥкүүнү да туруорааччылар музыка да өттүгэр үлэлээччилэр кэлэннэр били айар площадкаларын кэлэннэр реализацияланар площадкаларын биһи оҥоруохтаахпыт. Хэп. Ол курдук билигин бу Сергей Зверев Кыыл Уола төрдөн үс сыллаахха да били тохтаммыт олоҥхото кыыс кыыдаан диэн олоҥхото сурукка киирбэтэх улаханнык ханна да профессиональнай сыанаҕа турбатах олоҥхону биһиги театрбытыгар билигин Сергей Потапов кэлэн перформанс диэн саҥалыы диэххэ да саҥалыы сүүрээнинэн туруора сылдьар. Сеп ол аата буолла бу олоҥхону реконструкция буолбакка атыннык көрүү. Билиҥҥи холобура, билиҥҥи режиссер, билиҥҥи худуоһунньук бу олоҥхону хайдах көрөр эбитий диэммит ол ону били эксперимент курдук. Сеп ол ону биһиги илдьэммит дьэ туохха көрдөрүөхтээхпит. Бу Сунтаарга буолар Сергей Зверев Кыыл Уола 125 сааһын бэлиэтиир да ыһыахха тиийэммит онно көрдөрүөхтээхпит. Хэп оннуттан биир цифровизация өттүгэр Эйгэ биэриигэ биһиги бүгүн де театр эйгэтэ креативная индустрия диэн буон бастакы иккис түһүмэхпитигэр кэпсэтэ олорбуппут. Ол курдук диэн театр директора Саргылана Кентьевна Борисова ити хунтаарга дьэ хунтаар ыһыаҕар олоҥхону саҥалыы көрүүннэн диэҥҥит ити туһунан халгыы кэпсэтиэҕин. Аха. Бу дьэ олоҥхону перформанс форматынан туруоран Сергей Потапов режиссердан бу Кылола 125 сыллааҕын бэлиэтиир төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиир ыһыаҕар илдьэммит Сунтаар улууһун олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар суутка таһаарыахтаахпыт кинилэр көрүүлэригэр спектакль туохха буолуоҕа түһүлгэ буолбатах культурнай центрга буолуоҕа дии онон топ эмиэ аныгылыы көрүү оттон сыаналыахтара буолла дии Онто тип перформанс диэн тыл итини дьэ көрөөччүлэрбитигэр быһаарыаҕын Бу креативный форумҥа биһи сессиябыт аата ровно театр и перформанс диэн этэ. Сөп, аха. Биһи өйдүүрбүт перформанс диэн холобура театр барыта тугунан канонунан үлэлиир дии академическай театрдар холобура бу спектакль классическай спектакльлэр тураллар. Хэп, то есть уже били бэйэтэ историялаах, бэйэтэ сюжеттаах, бэйэтэ уже били эрдэ хоруллубут спектакльлары эбэтэр да ханнык баҕарар театрга көрдөрүөхтэрин сөп. Бар уже классическое произведениены перформанс диэн булааны холобура киһи авторга даҕаны көрөөччүгэ даҕаны көҥүл биэрэр. Хэп ол аата кини автор булаана туга диэххэ көрөөччүнү кытта диалога. Кини көрөөччүнү олох бу туох иһигэр хамсаныы бу действо иһигэр били киллэрэн толкуйдатан, сыаналатан, били киһини зрители, режиссер бу перформанс оҥорор киһи бэйэтэ бу соучастник кыттыылаах курдук бу действоҕа оннук курдук били ыраахтан олорон көрүү буолбакка эрэ кинини олох бу бэйэтин бу хамсаныыга бу дьүһүйүүгэ дуу бу көстүүгэ дуу кыттыылаах курдук көрдөрүөхтээх. Хэп ол иһин биһиэхэ ити формат бассар онно итиннэ даҕатан эттэххэ, хора биһи театрбыт бэйэтэ туспа тус бэйэтэ сыаната суох. Хэп дьиэтэ били туспа олох сыаналаах буолбатах. Онон хайаан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ ити формат хадары бассар курдук. Хэп ити цифровизация да өттүнэн буоллун, ити саҥалыы формалар да өттүлэринэн буоллуннар да, ол иһин били эксперимент эксперименныыртан холобура биһи билин куттаммаппыт уонна билэммит дии саныыбыт. Хэп ол гынан баран биһиги ити перформанстары иҥин туруорарбытыгар эбэтэр саҥа араас формалары көстүүлэри туруорарбыты биһин үрүшүй олуктаахпыт. Бил культурный код диэн ди саха киһитигэр барытыгар олоро сылдьар бу саҥата иҥэтэ, тойуга, дорхооно, хамсаныыта барыта биһиэхэ олоро сылдьар бу. Ол иһин наһаа үчүгэй тирэхтээхпит. Онон биһиги итинник саҥа сүүрээн киирэриттэн биһиги олох куттаммаккабыт үлэлиэхтээхпит. Олус үчүгэй. Оннуттан бу Үҥкүү национальный театра өссө ханнык айымньыларын, спектакльлэрин туруораары сылдьарый? Аха. Отон былааннарбытын барытын билигин сразу да Сайыҥҥы буолуо, билин сайыҥҥы кэмҥэ таһаамай бастакы титок да бу олох бэлэмнэнэ сылдьарбыт диэн Сунтаар ыһааҕыгар ол спектакльлары буолбакка өссө атын программаны илдьэ барабыт. Оннуттан бу күһүн бу спектаклынан биһиги республика көрөөччүлэригэр тахсыахпыт, атын сыанаттан манна куорат иһэр көрдөрүөхпүт. Уонна Октябрь саҥатыгар буолуоду Санкт-Петербурга Международный театральный фестиваль «Балтийский дом» диэн баар. Ол онно баран кыттыахпыт диэн онно бэлэмнэ сылдьабыт. Отуонна репертуар сотору ону анонстуохпут, биллэриэхпит, туох өссө туруохтаах. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ, бу норуот искусствотын уусуран оҥоһуктарын туһунан дьэ Дмитрий Константинович билиһиннэриэҕэ оттон бу пуорума миитинэн элбэх быыстапкалар, мастер-класстар ыытыллыбыттара. Дьэ, манна хас маастар кытынна, иистэнньэҥ, уустар кытыннылар. Үтүө күнүнэн. Ыам ыйын хүрбэт оҕус отут күннэригэр кырдьаҕас куорат Симэх ар галереяҕа барыта 12 мастер-класс ыытылынна. Ол курдук биһиги төрүт өбүгэбит үгэстэригэр мастан кыһан оҥорууга, бу сахалыы хаппардарга, ону таһынан ити арааһынай кылтан, сиэлтэн оҥоһуктарга бу икки күн устата 12 маастар кэлэн үлэлээн сахалыы уһаныыга, илиинэн оҥорууга оттон дьоннору үөрэттилэр. Манна биһиги оттон туох кэлбит дьоннор наһаа астынан, үөрэн-көтөн, дуоһуйан бардылар диибит биһиги төрүт үгэстэрбит саха уһанар сатабыллара барытыгар ити сайдан кыл буоллун, туос буоллун, маһынан уһаныы буоллун, чороон оҥоруута буоллун. Уонна ити саамай туохпут иистэни буоллаа дии. Сахалыы былыргы таҥастар, туос оҥоһуктарбыт, ураһа хаппахчыта наһаа улахан дириҥ былыргы биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит туой оҥоһуктарбыт барыта сириэдийэн тупсан хаамай оттон туохтук көстөр кэмнэрэ мастар күнэ диэн баар биһиэхэ ханнык да региоҥҥа суох биһиэхэ Саха Республикатын президенин тыынча күүс сүрбэһиттэ нүөмэрдээх уурааҕа баар хүрбэ биир 12 сыллаахха онон боллаҕына республикалартан аан бастакынан биһиэхэ Россия таһымыгар концепция ылылынна уус-уран оҥоһуктар сайыннарыыга сэттэ сыл туруорсан диэххэ наада уонна мантаһынан биһиги уус-уран оҥоһуктарбытыгар улахан ити олоҥхоһуттары кытта тэҥҥэ Айсен Сергеевичка туруорсан эмиэ хорук бөҕө бэлэмнээн стипендиялары сэттэ норуот маастардарыгар иҥэри сыллата ыытыллар. Диэххэ наада, маны таһынан биһиги бу Симэх национальнай киин иһинэн уус-уран оҥоһуктары сайыннарар сыалтан фонд эталонных образцов диэннээхпит. Онно кырдьык бу даже музейдар ҥсэрэр ити туох баар бу сэттэ омук биһиги официальнай хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарбыт таҥастара-хаптара, туттар маллара-халлара биһиги саха быһаҕыттан хаҕалаан мааман моһугар тиийэ үлэлэрбит барыта харалланнар уонна итиннэ министерство культура министерствота үп-харчы көрөн биһиги атыылаһабыт хороҕун хороҕун ити маастар норуот Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын норуотун маастара, муна норуот маастара диэн аатылар дьоннор да балаһыанньалаахпыт. Туох кэлии фонданы байытар сыалтан биһиги ити музей курдук уол балаһыанньаҕа киллэрэбит эмиэ. Онтон сорохтор биэрэллэр, сорохтор биэрбэттэр. Онуттан биһиги бу форумҥа киирэммит, оттон биһи директор Татьяна Викторовна Игнатьева бу Забайкальскай крайга кииннээн норуот уус-уран оҥоһуктарын сайыннарар Уһук Илиҥҥэ киин баар буолуохтаах диэн туруорсубута. Ол резолюция киирбит буолуохтаах, киирбитэ. Маны таһынан буоллаҕына биһиги бу манна улахан экспоцентр курдук эмиэ улахан үчүгэй выставочнай заллаахпыт эбитэ буоллар олох уһуй. Оттон итиннэ эмиэ үлэ бара турар. Онуттан холобур биһиэхэ бу ханнык даҕаны региоҥҥа концепция ылыллар илик этэ, билигин ылыллан турар правительствонан. Билигин буоллаҕына биһиги төрүт уһанар, иистэнэр Саха сирин олохтоох маастардарыгар оттон нууччалыы этэ места бытования правительство дьаһала таххыахтаах бу күннэргэ либаттаннара буоллар диэн үөрэбит, кэтэһэбит оттон оннук отто үлэлэр бара тураллар, онон төрүт үгэспит тиллиэхтээх диэн. Ону таһынан биһиэхэ бу биһиги фондабытыгар кэлэн үөрэнэллэр, дьоннор, маастардар үөрэнэллэр, кэлэннэр ото ону-маны оҥороору гыннахтарына барытын кээмэйдээн, көрөн, ырыҥалаан, Холобур, аныгы да көлүөнэ дизайнердар, модельердар, холобур, Анжелика Кириллина сахаба биһиэхэ элбэхтик сылдьар, онтон атыттар даҕаны элбэхтик сылдьаллар. Кэлэннэр оттон кэлэн көрөн бэринэллэр, биһи онтон үөрэбит эрэ. Уоннаттан бу төрүт үгэстэргэ олоҕуран авангарднай мода билигин ити Камелек ити ким баар диэн Камелек фирма. Кинини кытта эмиэ үлэлэһэбит. Ольга Григорьевнаны кытта инньэ гынан кинилэр холобур итинник аҥалы алтан арт диэн дизайн таххары туох куһааннаах буолуй. Биһиги төрүт үгэскэ үгэспитин кытта тэҥҥэ аныгылыы дизайн мода тэҥ хардылаан иһиэхтээх дии саныыбыт. Оннук буолаа оттон бу аныгы олохпут олох балысханнык күн аайы сайда турар. Онуттан бу биһиги төрүт үгэстэрбит, норуоппут илдьэ кэлбит бу культурата тэҥҥэ эмиэ сайдан баран иһиэхтээх. Махтанабын. Дьонтон архитектура эйгэтигэр киириэҕин, ол курдук оттон дьэ бу форумҥа эмиэ архитектура биир эмиэ сүрүн хайысха буолар. Дьэ бу туһунан. Дьэ туох санаалар киирбиттэрэ, этиилэр киирбиттэрэ бу манна. Үтүө күнүнэн. Бу архитектура, дизайн, урбанистика быйыл форумҥа бастакытын кытынна. Холор бу билигин иккис форум диэн буолан ааста дии. Оны бастакыга кыттыбатахпыт. Быйыл хаҥырдыы кытынныбыт. Элбэх паахайысханан буоллулар площадкалар. Онто уопсайынан маннык этэр буоллахха архитектура, дизайн, урбанистика бэйэтэ креативная индустрия хайысхата эрэ буолан баран ол таһынан өссө бу. креативный индустриялар хайдалларыгар биир улахан били эйгэни оҥорорго суолталаах хайысха буолар. Холобур, ити бүгүн кэпсэттибит кинопавильон оҥоһуллар диэн ди ити алтон ахсыс квартал бу Дьокуускай куоракка онно межвузовскай кампус баар буолуоҕа бытта онно холобур библиотека баар буолуоҕа онно ити барыта творческай өтүтэннэ түмүллэригэр инне мастер-план иин оҥоруутун итинэн барытын холобур биһи урбанистарбыт архитектордарбыт итиннигинэн дьарыктаналлар. Уонна уопсайынан даҕаны маннык ылан көрдөххө, дойдубут үрдүнэн били нацпроектар бааллар дии. Эрдэ буола бу формирование комфортной городской среды диэн проект, федеральный проект буоллаҕына, жилье и городская среда диэн нацпроекка баар буоллаҕына, билигин холобур кэҥээн инфраструктура для жизни диэн национальный проекка киирдэ дии. Ол иһин бу холобур архитектура, урбанистика бу тас эйгэни оҥорооһун били суолтатын көрдөрөр. Көннөрү объектар эрэ быһыытынан буолбакка, дьону кытары били тэҥҥэ түмсэн мустар, бииргэ айар, сайыннарар гына били табыгастаахтык оҥорорго диэн ол, ол тула үксүн кэпсэтии буолла. Онтон интэриэһинэйдэри буола кэпсээтэххэ, мин буолаҕына средовой дизайн диэҥҥэ кыттыыны ылбытым бэйэм тугунан спикер быһыытынан. Онтон бэйэм истибиппиттэн буолана хэргээн истибиттэрим территориальный брендинг диэн баар. Дьэ холобур билигин биһиги буола хас биирдии куораттарбыт, нэһилиэктэрбит, улуустарбыт бэйэлэрэ бренд быһыытынан хайдаһатыыллар, хайдаллар. Онно буолаҕына үчүгэй баҕайы арааһынай туохтары истибиппит спикердары. Холобур, Кыдаана Игнатьева кэлэн кэпсээбитэ, кини Москваҕа билигин дизайнердыы сылдьар. Кини буола үчүгэй баҕайытык маннык тэппитэ холобур били бастакы уочарат хуоллар дуо эбэтэр бу креатив студент дии. Онно буоллаана маннык дьэн кини токуйдууга токуйга қалбыта. Туох даҕаны интэриэһинэй хуох хэригэр хуолу аҕалар наада дуо диэн. Холобур токуй. Чэ ити курдук интэриэһинэй баҕайы кэпсэтиилэр буолбуттара. Ону ол таһынан бу же күннэргэ хүрбэ тоҕус, ыам ыйын хүрбэ тоҕус 31 күннэригэр Комсомольскай болуоссакка биһиги Лето фест диэн ыыппыппыт. Онно бу лето фестиваль Лето Якутия диэн уруккуттан биллэр 19 сыллаахтан ыытыллар Саха сирин үрдүнэн. Уонна бу буолуоҕуттан сылын аайы ыытыллыаҕыттан отуттан тахха мураллар Саха сирин устун оҥоһулуннулар. Холобур ити били Чурапчыга кэллэххитинэ өйдөөн көрүк былааттаах кыыс иҥин дии. Ити уже били биллэр буолбут уруһуйдар. Аха, ону ол чэрчитинэн быйыл буоллаҕына туоҕу контейнеры кырааскалаабыттара, Читаттан кэлэ сылдьар худуоһунньук кэлэн кырааскалаабыта уонна маннааҕы худуоһунньуктары кытары көмөлөөннөр бииргэ ойуулаабыттара. Ол таһынан оҕолорго арааһынай мастер-класстар буолбуттара, оонньуулар, эдэр худуоһунньуктар уонна оҕолор уруһуйдарын выставката, Оны оҕолорго арааһынай онньотооһун, били маннык развлекательный программа, концерт. Уонна ол иһинэн буолан өссө били киһи киһи бөҕө сылдьыбыта Айола диэн группа кэлэн эмиэ Комсомольскай гайти лето фестиваль иһинэн чэрчитинэн ыллаабыттара. Онотон бу биһиги холобура бу көрдүбүт, хаартыскаларын көрдүбүт олох улахан далааһыннаах тэрээһиннэр ыытыллыбыттар. Онтон дьэ бу биһиги биэриибит ото үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайыллар буллаа. Дьэ, ону архитектураҕа билигин үөрэнэргэ холобура бу эдэр көрөөччүлэрбитигэр үөрэнэ сылдьар оҕолорбутугар идэни тала илик буоллахтына эн сүбэҥ? Ото мин сүбэбинэн хайаан даҕаны уруһуйдуохтааххыт. Черчение Уонна то билигин, конечно же, ити туох тиллэрдии барыта автокад, оннук маннык буолбут эрээри, но хим биир били илииннэн токуйдаан мындырдык ойулаан таһаарааһын хим биир били бастакы уочарат уруллар болҕомтоҕо. Дьэ, махтанабын. Онтон дьэ, Саха сирин интеллектуальнай бас билии уонна цифровой экономика национальный институтун эксперта Юлия Афанасьевна Бурнашова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ, Юлия, бу тус бренди харыстааһын бу иһиттибитчи олус элбэх холобура ити айар үлэ айар үлэни оҥорор дьоммут маастардарбыт үлэлэрин дии бу тус бренди дьэ харыстааһыҥҥа хайдах үлэлэһиэхтээхпит Үтүө күнүнэн наһаа үчүгэй форум барда дии уонна бу киинэ үҥкүү народный художественный промысл архитектуры барыта креатив биһи дойдубут үйэбиттэн наһаа да креативныйдарбыт ол тухары тыннаах сылдьабыт курдукпут дии. Уонна форум иннигэр хас сессия аайы биһи оттон мин Киһи быһыытынан отой дууһам үөрэр араас любой сессияҕа баран наһаа үчүгэй барыта знание, гордость наһаа сүгүрүйэн баран сылдьыбытым. Уонна биһи сессиябытыгар герой Андрей Григорьев тута кэлэн олорбута уонна туох диэтэ да ол личный бренд да кини герой быһыытынан наһаа ну как сказать использовали его имя саатар Саха сириттэн буотах киниэхэ эмиэ куһаҕан куһаҕан киниэхэ уонна хайдах көмүскүүрүн бу ааттара дизайнер ааттара бу архитектор да ааттара кино продюсерские центры да ардуйду саха фильм да бу барыта ааттар компания ааттара барыта товарный знак буолан сөп уонна аан дойдуга харысхаллаах уонна туох дии саныыбын бу интеллектуальная собственность хаас биир культура өттүгэр техника өттүгэр барытыгар наадалаах. Эп ончоҕуна хас биирдии холобур айан таһаарааччы регистрацияны ааһыктаах буолла дии адыстан туран. Урати биирдиилээн үлэлиир дьоммут. Оттон көрүҥ биир автор кинини сокуон харыстыыр. Кини тугу да хайа регистрацияланан да наадата суох. Оттон компания бизнес өттүнэн көрөргө, конечно, надо. Билигин чэпчэки баайык регистрация сайттар бааллар, НРИС, РЦИС, Российской, Российская Федерация өттүнэн биһи кыра частный буотах. Уонна, например, ансамбльлар бааллар дии бу улахан улахан дьиэлээх да компания юридические лицо есть ансамбли, а бааллар при институте, детском саду кыра ансамбльлар кинилэр хайдах харысхан ханна регистрацияланары Регистрацияланары. Ага. Тоже, это тоже все возможно. Получить документ буквально за неделю, уонна эн паспордааххын. Онтон де бу холобура те мастердарбыт оҥорон таһаарар бу киэргэллэрэ ди билигин оттон маркетплейс диэн бары билэбит тутатына олорор сиргиттэн тас дойдуга атын куораттарга атыылыахха сөп буоллаҕа дии. Бу манна холобура үтүгүннэрии хаачыстыбаты суоҕу оҥоруу биллэр суол дии. Бу манна холобура хайдах манна көмүскэниэхтэрин сөбүй? Бу как раз биһи сессиябытыгар уруу компания директора олорбута уонна туох диэтэ да как только маркетплейска маҕаһыын арыйбыттара сразу ыйдуу икки ыйынан сразу контрафакт уонна үрүҥ көмүс буотах туох эрэ атын совершенное пиратство диэн. Уонна если бы кинилэр НРИС свидетельство заранее не зарегистрировали бы, Wildberries долго бы рассматривал. Очень долго бы рассматривал, а так сразу за день контрафакт карточкатын сразу убрали. То есть защищать надо. Marketplace, электронная площадкаларга тахсаҕыт уонна обязательно баһаалыста регистрируй ну, простите, регистрация нужна. Юридический термин вообще не могу перевести. Онтон дьэ бу туризм өттүгэр туризм өттүгэр бу туризм эмиэ саха сиригэр сайдан иһэр, эмиэ хаамыннан дии бу манна. Туризм өттүгэр диэххэ да, биһиэхэ региональный бренд саҥа термин баар. Саха быһаҕа да, саха хомус эгин регистрация товар эрэ. Оттон туризм это же место посещения географическое батта, но куда едет турист, бу территория красивая, да, культура красивая, театры, что посмотреть. Онно ханна бу биһи Маннык народ бар эбиппит, наһаа креативнай, наһаа мындыр, манна келехтерин сөп. Уонна туризм, уонна авторское право кратык, конечно, несовместимы, но образовательные программы, экскурсии авторские, когда сам экскурсовод сам этот маршрут проложил, конечно, надо защищать и передавать другим экскурсоводам, да, чтобы они знали, кто перво проходит. Оннук. Онотон бу хас биирдии айыллан тахсыбыт ити экскурсовод маршрута дии холобура ханнык баҕар айыллыбыт туо барта регистрацияланынан хокуонунан бигэргэтилинэн буолуохтаах буоллаа дии. Это от желания. Ким эрэ босхо биэрэр. Но аата, аата суола хаалыа Российская Федерация реестрыгар. Онон эмиэ үчүгэй. Бу манна Юлияҕаттан баар ыйытыылаах буолуохпутун сөп. Биһи ровно бу эфиринene Юлиялыын да онно бу коллегалар кытары бу народ инструменын тула кыра кэпсэтии таххыбыта. Холобура бу биһиэхэ саха сиригэр биллэр Руслан Прокопьевич Габышев диэн кырыымпаны кыл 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 инструмены да бу олох ыллатан хөптөөх дорхоону таһаарбыт уонна кини инструменнарын хаамай дьэ чахчы бу биһи инструмеммыт дэнэр хэп оны өссө кини билигин охса диэн инструмеҥҥа оонньуур ону бу аны биһи бу билин холоро бу интеллектуальная собственность буолла дии материальный эрэ буолбатах ол оҥорон тах инструмена дьэ ону холобура атын омук дойдутугар ин таһаардаҕына холобура ону бу биһиэнэ диэхтэрин эмиэ сөп тойтахына монгольскай маринхурга игин эмиэ майгынныы курдук дьону биһи хайдах көмүскэнэбит бу биһиги биһиги эрэ республикабытыгар бу автор оҥорон таһаарбыт инструмена уонна тыаһа-ууһа диэммит дьэ хайдах дакаастааммыт онтукпутун бэйэбит собственность гына дьаһайдьабыт бу ох ну, товар диэххэ да материальный носитель бар буолан географическое указание регистрируем уонна Роспатеҥҥа ол регистрация барар ол антах историческая справка бар туохтан хаһан кэлбитий уонна ханна да барарбытыгар көрдөрөбүт бу биһи народные инструменты ханна эрэ бу симэххэ фонд список бар дии реестр национальных изделий ИНХП и инструментов оннук курдук справкалаах буоллахпытына ханна да баран көрдөрүөхпүтүн сөп уонна есть примеры да биһи мастердарбыт атын регионнарга баран үөрэтэллэр бу кыл кыбытык кыбыты батта уонна кинилэр этэллэр о бу биһи музейдарга маннык туох эрэ баар эбит бу биһиэнэ кырцы привет оттон биһи докумуоннаах кэлиэхпитин наада дьүгэнэн уонна форумҥа самое интересное да что на мой взгляд это обязательно все-таки нужны знания Уонна АГИКИ кытары соглашение туруорсубуппут, туох дополнительное образование, повышение квалификации широкого спектра. То есть любой специалист изучает эту тему, уонна бэйэтигэр бэйэтин ылар. Бу, бу эрэ биһиэхэ надо, бу там исполнительские права биһиэхэ надо та суох, да, оннук курдук. Туде көрөөччүлэрбит интриэргээп буолуохтаахтар. Бу институту кытта хайда билсэллэри? Биһи проспект Ленинаҕа олоробут 404 кабинетка уонна открыты для посещения уонна вот АГИКИктары үчүгэй баайык образовательная программа буолуоҕа онно ыйытаарыҥ эмиэ. Итиннэ биире бен биэрдэххэ маннык холобур ох саа диэн кырыымпа олоҕурбут көрүҥэр холобур Руслан Габышев бэйэтэ авторскай туох эрэ элемени киллэрбит буолла ону дакаастыахтаах. Дакаастаан баран бу манна Роспатемҥа заявка биэрдэҕинэ бу Роспатен ото хачы биллэн турар хаччылаах ону дакаастаан туох баар кырыымпа диэн историческай справкалар. Туох баар музейдартан, бу культура тэрилтэлэриттэн ылыан сөп. Холобур, заявканан туох кэллэҕинэ оннук бэриллэр. Онно буоллаҕына, холобур, бу дьиннээх мин бу бэйэм авторскай быраабым диир буолла кырдьык олор успатынтан ылыан сөп. Эп, онуттан бу Алексейга ити киирбит дорооболорун Индия киинэлэрин Саха сиригэр Россияҕа тылбаасынан көстүөхтэрэ Домин кырдьаҕас киинэ үлэһитэ биллэгэнтэй. Арба пакка хаалбыппын. Ити форумҥа Индияттан эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Кинилэри кытта Петр Чиряев Экстра Синема диэн компания улахан контракт баттастылар. Эмиэ форум кэрчигинэн. Иннэ гынан Индияҕа ити Экстра Синема платформалаах ити проектордардаах элбэх кинотеатр арыллыахтаах. Индия иһинэн. Ол ата буолла биһи индиялары кытары бу киинэ атастаһыытын туһунан эмиэ онно олорон кэпсэппиппит. Кинилэр киинэлэрин бэттэх ыыттахтарына эмиэ бу Сахабыт сирин иһигэр прокаттыыр курдук гына, переводтаан игиннэн, иннэ гынан кэнэҕэһин кэнэҕэс ити барыта баар буолуо. Олох муус хамсаата диэн. Дьэ бүгүн эйгэ биэриигэ хас биирдиигитигэр биирдиигит кэлэн бу иһитиннэрбикитигэр махтанабыт. Онтон айар-тутар дьон өссө аартыктаргыт арыллан истиннэр. Онтон дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр оонньуу ыйытыы ыйытыы биэрбиппит. Ол курдук бас кыайыылаахпыт билиннэ. Дьэ бу бэдэргэ түөһүгэр туох бэлиэ ойууламмытый диэн биһиэхэ аан бастакыннан 86 02 нүөмэр түлүпүөнүн нүөмэрэ Катерина Григорьева Дьөлүһүөн хатыыта диэн бу сөптөөх эппиэт, отон бу дьөлүһүөн хатыыта оҕону харыстыыр диэн аналлаах. Онон дьэ бу бүгүн биһиги кэпсэбит темабыт креативная индустрия республика сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах. Онон дьэ бүгүн биэрииттэн олус элбэх интэриэһинэйи, саҥаны ылыммыт буолуохтааххыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриитин киэһэ 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай системнэргэ тарҕаныаҕа. Сарсын сэрэдэҕэ доруобуйаҕа аналлаах эйгэ биэриини эмиэ быһа эфиргэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Онон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.